Ava mu wa kabiri na amakaye 10, tukamuha na uniforme, amakaramu abiri na crayon na gomme. Imfashanyo ifite agaciro k'imiliyoni 6 igizwe n'amakaye, uniforme n'amakaramu yo kwandika n'udushamurongo niyo mfashanyo umushingamateka Alice Nitunga yatanze kuri no 29 Myandagaro mu buyobozi bw'ishure shingiro rya Muzenga muri komine Mugwi iri mu ntara y'Indora ya Cibitoke. Iryo naryo rikaba rigizwe n'ishure shingiro rya Muzenga, Mubira na Kanyankuru. Iyo mfashanyo ikaba yaronkejwe abanyeshuri b'imfuvyi ba ntahonikora hamwe n'abanyeshuri b'abatwa bose hamwe bagera ku 140. Umushingamateka Alice Nitunga akaba avuga ko atahura cane ibibazo imfuvyi na ba ntahonikora bagira mu kuronka ibikoresho bajana ku mashure. Ndazi ico ari cyo kubura ikaye, ndazi ico ari cyo kuba umwana adafise umuvyeyi. Iyo umwana adafise umuvyeyi ibihagarara ni vyinshi. Rero nk'umuvyeyi nararavye ndabona ko hari imfuvyi muri kano karere, ndiyumvira yuko izo mfuvyi zizohava zireka gutangura ishuri. Numva ndakozwe ko nca ndiyumvira nti none nokora iki? Nca ndaraba aho ndodora kugira ngo ndabe ko noronka amakaye yo gufasha abana. Ivyo vyose rero vyatewe n'umutima w'urukundo, kuko ndumva yuko nezererwa no kubona hariho uwubayeho neza nagize ico nakoze. Rero ico kintu carankozeko cane. Nk'umushingamateka ndatembera kuri uyu mutumba, nk'umushingamateka ndatembera mu ntara, nkavugana n'abantu, umwe wese nkumva ingene amerewe canke nkabona ingene abantu bamerewe. Rero kubona narabaye umushingamateka ngaha vyatumye negera abantu, ndamenya n'ubuzima barimwo. Rero maze kumenya ubuzima barimwo, naciye nicara ndiyumvira none ko umwaka w'amashuri utanguye nkora iki kuri ba bantu bahari iwacu ataco bafise? Nivyo naronse bike, kuko imfuvyi ni nyinshi, bantaho nikora ni benshi. Na ivyo nashoboye kuronka nivyo, abataronse nabo ntibasimbwe n'umutima. Hari aho Imana izodushoboza canke uwundi nawe akagira umutima nk'uwo nagize, nawe akaza akabashikira. Twahereye ku mwana wo mu mwaka wa kabiri. Umwana wo mu mwaka wa kabiri yaronse amakaye 10, aronka na uniforme. Twashitse rero no mu mwaka w'icenda. Abana bo mu mwaka w'icenda baronse bijya bikoresho vyose muzi umwana wo muri neuvième akoresha, harimwo ijya boîte mathématicale, harimwo ama lattes na uniforme nyene, nabo bazironse, bagaca baronka amakaye agera kuri 13. Hanyuma nkashimira na Kazoza Keza, kuko ndi jenyine sinari kubishobora, naragenda dodora baramfasha. Kazoza Keza rero hariho ibikorwa bitari bike turiko turakorana. Uretse kuba bamfashe kumpa amakaye, hariho n'ibikorwa turiko turakorana ngaha ku mutumba vyo kugira ngo abakenyezi bashobore kwiteza imbere. Kandi simpereje ngaha, kuko ndatekanye no gusimbira mu yindi zone, zone ya Murwi, kuko iyi zone twarimo ni zone ya Buhayira. Naho nyene ndatekanye gusimbira kugira naho nkore igikorwa nk'iki nyene nakoze, Imana ifashije. Ku ruhande rw'abavyeyi n'abanyeshuri baronkejwe imfashanyo bagira bati: "Turashimye kandi turakengurutse." Twebwe turashimye kandi turakengurutse, turi abavyeyi. Umushinga amateka aje kudufasha, twari twarahebuye amakaye, nka jewe mbere ntiyonize kubera nabuze amakaye. None turashimye, turakengurutse. Narindindiye yuko nzorondera, mugabo nkabona yuko ataho nzorondera. Nk'ubu ino turakenye, turashonje, kandi nanje ndi ntaho nikora, ntaho nihinda ngo ngire. Nari naravuze ko nzobivamo jewe, ariko ubu ndashimye, ndakengurutse. Ejo umwana kuwa mbere aho azotangira, abandi bazotangira, azotangira. Merewe neza kandi ndashimye ku kigoro mugize mukaba muduhaye amakaye na uniforme. Muzohore mugira gutyo, Imana ibahezagire. Ngiye kwiga nivuye inyuma kubera ako kigoro agize ko kuduha amakaye na uniforme. Co kimwe n'umuyobozi w'ishure shingiro rya Muzenga agira ati: "Ubu turafise ivyizigiro ko abana b'imfuvyi hamwe n'abantu nikora batazosubira guheba amashure bitumwe no kubura ibikoresho." Twakunda guhura n'ingorane cyane cyane ku bavyeyi bafise amikoro make. Umwaka w'ishuri utanguye, rimwe na rimwe abana barava mu ishure kubera kubura ibikoresho, na cyane cyane mu mwaka wa mbere n'umwaka wa kabiri. Abana tukabandika, ariko amashuri atanguye abana bagatonda ata bikoresho bafise. Mugabo nk'ubu adukoreye igikorwa ciza cane, afashanije na rirya shirahamwe Kazoza Keza. Ntitwobura gushima, tumushimira cane ku gikorwa dukoreye. Twumvise ko agiye kugikorera n'ahandi, kuko ari umuvyeyi wacu twatuye mu ntara. Kumbure bikunze arashika n'ahandi. Ico gikorwa kikaba casozerewe no kumwa imishatsi abana ba ntahonikora n'imfuvyi bari muri abo baronkejwe iyo mfashanyo. Aha mwomenya ko umushingamateka Alice Nitunga atera akamo abajejwe intwaro kugira ngo bashobore kuzokurikirana hafi ibiciro kugira ngo ntihagire abadandaza bikika mu kiza mu kuzimba abavyeyi bariko bagura ibikoresho ngo barungike abana babo ku mashure. Ico nosaba nuko intwaro yodufasha, kuko hariho abantu bahora bikika mu kiza bakaduza ibiciro ku bijanye n'ibikoresho vy'amashuri. Rero nagomba intwaro idufashe kugira ngo abadandaza b'amakaye na uniforme ntibaduze ibiciro kugira ngo baze bagore abavyeyi babavune bashaka kubunguka ko umurengera. Twosaba ko abadandaza rero boreka kwikika mu kiza ngo baduze ibiciro bunguke inyungu z'umurengera.